Estimados estudiantes, en este tiempo tenemos la materia de geografía que vamos a realizar, revalorizar lo que tenemos de nuestro planeta, como un mundo geográfico en la naturaleza. Durante siglos, la esencia del conocimiento geográfico no planteó ninguna duda. Se trataba de conocer el mundo descubriendo nuevas tierras, nuevas gentes y culturas. El hombre tenía curiosidad por conocer lo que existía a su alrededor. Pero hoy el hombre conoce todo el mundo, por eso ha cambiado el objeto de los estudios geográficos. En la actualidad, el trabajo de los geógrafos consiste en la investigación de la organización del espacio y sus atributos, teniendo siempre presente que cada unidad espacial forma parte de un sistema territorial más amplio. Tenemos los alrededores del mundo, tenemos la parte rural, la parte de las playas, de la ciudad, nuestras montañas mismo, que tanta riqueza nos dan a cada uno de nosotros. Nuestra geografía. Caminamos en una tierra aparentemente plana, pero lo sabemos, esférica. Y eso es todo una proeza del intelecto humano, a pesar de que nos resulte familiar. El horizonte mismo parece decirnos que estamos en un mundo horizontal, y es precisamente eso lo maravilloso de la idea de lo que es redondo, su contrasentido. Piensa en la inmensidad imaginativa requerida para estar con los pies en la tierra, sin la tecnología con lo que contamos hoy en día, y deducir cómo es algo que nunca podrás ver. La cartografía es una ciencia, un arte, una tecnología que se encarga del estudio y elaboración de los mapas, del espacio especialmente. Desde que logramos ir a este cielo, nos hemos ido acostumbrando a ver imágenes como la que mostró NASA esta semana tomada por Osiris-Rex, la nave espacial que está tras un enorme asteroide que orbita el Sol, nuestro planeta muy hermoso. Seguimos maravillándonos al ver esta hermosa bola veteada suspendida en este vasto espacio negro. Pero te imaginas lo que significado contar con esa imagen para los científicos del pasado remoto. La forma de la Tierra y su lugar en el universo ha intrigado al hombre desde la noche de los tiempos. ¿Qué hay más allá de lo que alcanzamos a ver? Pensemos qué hay más allá. La curiosidad es una constante en los seres humanos y este interrogante, aunque no le preocupaba a todas las sociedades tribales, ha sido compartido por una extraordinariamente amplia gama de culturas. Muchas de ellas, a pesar de tener sistemas metafísicos y cosmologías muy distintas, partieron de la creencia de que la Tierra es plana. A través de la astronomía hemos visto una visión común en la antigua Grecia, India, China y varias culturas indígenas. Los antiguos griegos, antiguos egipcios y mesopotámicos pensaban que la Tierra era un enorme disco rodeado por un gigantesco cuerpo de agua. Los antiguos nórdicos concurrían solo que en ese mar vivía una gran serpiente. Para los chinos, la bóveda celeste era esférica, pero nuestro planeta era plano y cuadrado, forma que también le asignaban más antiguos amerindios. ¿Cómo se explican las estrellas? En el siglo VI a.C., en la imaginación griega del planeta todavía era un disco plano rodeado por un océano, pero además estaba cubierto con una cúpula hemisférica, pues el camino que recorrían las estrellas tenía forma de arco. Lo que les intrigaba era que día tras día sucediera lo mismo. Algunos pensaban que cuando las estrellas se hundían en el horizonte, sencillamente desaparecían, y las que aparecían al día siguiente eran nuevas, que habían sido encendidas en algún lugar del planeta. Otros creían que se sumergían en el mar y retornaban al lugar del que salían diariamente. Sin embargo, había una cuestión quizás aún más compleja que aclarar, que sostenía la Tierra para que no se cayera del cielo. Eso es todo, estudiantes. Tendremos una prueba de evaluación que se les enviará el link. También tendremos la forma de calificación a través de la rúbrica. Muchas gracias. Una buena tarde.